Bino moko luyibi, na ntangu ya kala, soki muntu akufi, babandaki kukunda bato mingi na cimetière oyo ya Kitambo. Biso nyonso tobandaki kokende kuna kokunda bandeko, kokunda bakamaladi, kokunda bato nyonso soki muntu akufi, cimetière ya Kitambo. Eye kokuma o cimetière ya Kitambo etondi, eye kokuma cimetière ya na Kimbanseke. Na cimetière ya Kimbanseke mpe ntangu etondi, eye kokuma na cimetière ya Kinsuka. Bakomi kokende kokunda bato kuna. Esisi oyo ya Kinsuka, eye kokuma o na Kinkole. Bino moko luyibi kaka. Na Kinkole o, ekomi na Mbenseke. O ya Mbenseke mpe elingi kotonda, wana naza kolobela bino kaka, bino moko luyibi. Sikoyo nzoka, moyibi moko, ye mosala na ye, soki bake kokunda mutu, ayoki ke mutu wana azalaki na mbongo, ou bien mama wana bake kokunda, mwasi wana azalaki na mbongo ebele, bakamataki bilamba nyonso oyo abandaki koteka na ba bijoux nyonso, batie na kati ya cercueil, ntango bakende kokunda mutu, mpo ezalaki ya ye, ntango bakokunda, akende na yango kaka. Ke etikala. Tata wana, mosala na ye koleka na ba quartier nyonso, mpo ayokaka, oyo akufi wana nani? O, mama oyo mpenza tu. Pai mosusu kutu ezalaki komona koya na matanga wana, bato nyonso balati uniforme baza kolela. Soki kaka atuni nkombo, oyo akufi awa, nkombo na ye nani? O, nkombo na ye John. Bandeko, moyibi wana, ntango abanda kolela mpenza wana, bino soki luyibi te, lukuba kaka oyo ndeko na ye kaka. Mais soki ayibi ke bandeko wana, bakoki koyiba ke oyo aza ndeko na biso te. Akosala kaka lokola bazalaki place moko, kamaladi na ye ya motima, omona aza kobaluka mpenza na mabele. Ah, John. Ah, John mpenza, okufi kaka boye, John. John mpenza na mosala pai tobandaki kosala, patron alingaki biso mingi. John mpenza otiki nga nganga moko kaka. Nyonso wana, ntango akobaluka na se, akobaluka na se, kolela, kolela, nzoka aza na nzala na ye. Ntango soki ekokuma ntango bakokabola mapa na kafi, soki amoni kaka lipa moko ya moke eza koya, azongeli lisusu kolela. Ah, John, John mpenza okei kaka boye mpenza, ngai kamaladi na yo otiki ngai na mpasi mpenza. Tala ngai naza na kamaladi lisusu te. Nzoka nyonso wana akosala mpo lipa wana eza koya, eza ya moke na ti ya moke. Mais ntango akomona sikoyo bakabulili bato nyonso na matanga, bango nyonso bazwi, sikoyo mapa ya minene etikali. Ntango bakoleka, okoyoka kaka, ah, opesa nga nanu mapa wana na ti oyo, mpo soki nakokanisa John mpenza ndenge tomesanaki, nakondima te. Abandaki kolia bongo na bamatanga ya bato. Lulanda nga malamu. Aza moyibi, aya kokosanaka bongo na matanga ya bato mpo aliaka biloko. Soki kaka atuni, oyo akufi awa, nkombo na ye nani? O, mama oyo, nkombo na ye. O, bandeko, ntango abanda kobaluka na se, aya kozwaka nanu renseignement nanu, mama wana azalaki nani, abandaki koteka mikate na coin, tout ça là. Ye l'heure abanda kolela. Ah, mama, mama. Mpenza, mikate na yo mpenza, bato nyonso bandaki kodinga yango mpo yo mpenza obandaki kotia levure na yo mpenza kitoko, mikate na yo ebandaki kozanga sukali te. Ah, vraiment. Ye mosala na ye yango wana. Coin nyonso akokende, faut atuna nanu, wana nani, wana nani. Soki akuni, o nani na suka kuna, o mwana mobali moko akufaki, nkombo na ye, par exemple, Mayamba. Mona soki aye wana, ah, Mayamba mpenza, ozalaki na classe mpenza, oza kotanga malamu, bato nyonso balingaki yo na ba inspecteur. Oh, bandeko, mosala na ye kaka ndenge wana. Alors, sikoyo, ntango asali boye, akomaki kosala, soki bake kokunda mutu wana na cimetière, ye mpe akoya wana lokola mpe bato kaka ya quartier ou bien membre ya famille. Akomona ntango bakundaki ye na butu, sikoyo ayaki coop na ye, akoya kotimuna libulu wana, ayibaka ba cercueil oyo ya bato, oyo ya talo oyo bakundelaka moto. Bandeko, tata wana ayibi bato nyonso, sango ekeye, moyibi moko aza koyiba ba cercueil, aza koyiba na ba bijoux oyo batiaka na moto akufa. Sikoyo, sango lokola etambulaki Kinshasa mobimba, bakomi kolukisa ye. Moto nyonso oyo akomona moyibi oyo, lukanga ye. Bandeko, mokolo wana lokola avwandi, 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 aye kokanisa. Ayokaki sango na cimetière oyo ya Kitambo ya kala, bakundaka lisusu bato te. Moto moko bakundaka kuna kala, bakundaki ye na cercueil ya zinc. Bino moko luyebi cercueil ya zinc epolaka te. Ata evwandi ndenge nini na se ya mabele, ewumeli bane na bane, ekozala kaka zinc, ekobeba te. Sikoyo ye lokola ayebaki place yango, mokolo wana na butu, bandeko, ake kotimula pai bakundaki moto wana. Tala makambo, bandeko, yango wana. Oh, oyo motima ya ndenge nini mpenza? Ake kuna, atimuni, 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 atimuni. Akamati cercueil wana, akamati biloko nyonso ezalaki na pembeni, atie na pembeni, akamati cercueil wana na butu mpenza, na butu. Bino moko boyebi, mutu wana, moyibi wana, ya kuyibaka kaka ba cercueil na butu. Sikoyo, ntango akamati cercueil atie na lipeka, aza koya. Bino moko boyebi côté ya Kitambo, na se wana, soki oza kokita po obanda mata mwa nzela wana ya likolo. Deux policiers mibale babandaki koya wana. Moko avwandi, alobi na moninga na ye: "Oh, oza komona kuna te, na se kuna, na molili kuna, oza komona te kuna, mutu moko oza koya na momemi, wana momemi nini?" Soda aza koloba na moninga na ye. Donc, tala mutu moko kuna na se aza koya, amemi eloko moko ya molayi boye. Oyo ekoki kozala moyibi te? Mosusu wana alobi: "Ah, mon sergent, ezali mpenza kutu occasion ya malamu oyo tokanga ye, po oyo faut azala moyibi." Bandeko, ntango bakoya, bakoya, bakoya malembe, malembe, ntango baye, babimila ye liboso na ye boye, ye mpe lokola amoni ke ba policier, alobi: "Soki navwandi boye, esili lelo nga nakangami." Alobi na bango: "Eh, bandeko na nga ba policier, ndenge ezali boye ko, nga ndenge loza komona ngai awa, nakufaka banda kala. Ba camarade na nga nyonso tokufaka na bango, bakunda bango na cimetière ya Gombe. Sikoyo nga ndenge navwandaka awa, navwandaka kaka ngai moko. Yango vraiment nalembi cimetière oyo. Ndenge loza komona ngai boye, nalembi mpenza, navwandaka kaka ngai moko, isolé mpenza banda bakunda ngai awa. Yango lelo nalingaki kaka na signer yango kaka, nabima kaka, yango nazwi cercueil na nga. Ndenge ezali boye, naza kokende na nga na cimetière ya Gombe, po ba camarade na nga nyonso na bandeko na nga nyonso bakunda bango kuna. Po soki toza place moko na bango, tobanda kosolola na biso malamu, vie na biso ekozala malamu. Kasi awa na cimetière ya Kitambo epai bakundaka ngai, nazalaka kaka ngai moko, mawa, mawa. Lokola mpe nakutani na bino bandeko na nga ba policier mibale, eza kutu malamu po cercueil oyo namemi eza kilo mingi, malamu lomemisa nga." Eh, bandeko! Nanu lomona mbangu ya ba policier te? Mutu na mutu na nzila na ye, bandeko. Ntango kaka alobi lomemisa nga cercueil oyo, batadi. Eh! Oyo toza komona moyibi lisusu te, mutu akufa, bandeko. Yango nalobaka ntango nyonso, mutu akotikala mutu. Na français balobi, l'homme restera l'homme. Bandeko, moyen bakanga moyibi wana ezalaki te. Po soda, ba policier wana, mutu mutu na nzila na mbangu ya ndenge wana. Wana, bandeko, yo moko kanisa kaka na molili wana, na butu ya ndenge wana, mutu na cercueil. Aloba na yo ke, ndenge nazali boye, naza kokende na nga na cimetière ya Gombe, po awa se nalembi, bomemisa nga. Bandeko, ozala wana. Bandeko, bino nyonso loza kolanda nga na ntango oyo. Soki ezalaki bino na place oyo ba policier wana bakutani na tata oyo, lolingaki kosala nini? Bino moko lopesa ngai eyano.